Beth am iechyd? Nid oedd, ond angen yr un cwestiwn hwnnw i wneud i mi ailfeddwl popeth rydw i wedi wneud am flynyddoedd. Roedd Ben wedi gweithio rwle lle roeddent wastad wedi defnyddio asesu'r effaith ar iechyd wrth wneud penderfyniadau. Roedd yn teimlo'n rwystredig nad oedd asesu'r effaith ar iechyd yn orfodol yma. Esbonio fod asesu'r effaith ar iechyd yn golygu mwy na chwilio am y risgiau iechyd negyddol, a'i bod yn edrych ar sut all penderfyniadau wella iechyd a llesiant cymuned. Soniodd am newidiadau syml, fydd yn golygu y gallai'r gymuned gyfan elwa o rannu iechyd. Newidiadau bychain na fydded yn costi ffortiwn, ond allai gael effaith fawr iawn. Gallai ystyriaethau syml hyd yn oed yn y cyfnod adeiladu arwain at fantais iechyd enfawr. Atgoffodd fi fod cymuned sy'n gweithio yn gymuned iachach, ac fe darodd hyn ddeuddeg ym mi. Dylid gwneud ystyried iechyd mewn unrhyw brosiect newydd yn flaenoriaeth. Felly, dyma herio fy menaeth ar y mater, ond i ateb oedd na. Roedd yn deall pa mor llesol y gallai fod, ond nid oedd yn flaenoriaeth. Dywedodd i fod yn nerfus am gael blywch arall i roi tic ynddo. Roeddwn yn falch iawn felly i glywed am ymgyrch, Cymdeithas Feddygol Prydain Cymru Wales. Mae BMA Cymru Wales yn galw ar Llywodraeth Cymru a Chynulliad Genedlaethol Cymru i gyflwyno deddfwriaeth bydd yn arwain y byd i wneud asesu effaith ar iechyd yn ystyrlon a gorfodol. Dylai iechyd fod yn ystyriaeth bob tro a ni ddylid gwneud blaenoriaethu iechyd yn ddewis. O'i wneud yn iawn, mae gan asesu effaith ar iechyd y grym a'r cwmpas i adnabod cyfleoedd i wella iechyd a llenwi bylchau mewn gwasanaethau neu'r ffordd y cant ei darparu mewn nifer o amgylchiadau gwahanol. Mae'n golygu mwy nag adnabod risgiau. Nid oes angen iddynt fod yn feichus chwaith. Byddai arf sgrino syml ac ymgyrffori asesiad o fewn y prosesau presennol i ddilyn yn gwneud gwahaniaeth enfawr i lesiant pob cymuned yng Nghymru, yn enwedig felly grwpiau bregus. Mae angen i asesu effaith ar iechyd fod yn orfodol ac mae'n rhaid gweithredu ar yr argymhellion sy'n dilyn. Rydyn mae'n galw ar bawb i ofyn, beth am iechyd?